Malawi Today. Kuna bwino achikondwerero chaufulu zilamulira kwa nonse okupatsirani nkhanizi ndine Tesha Kagwada Segula poyamba na imiti yake. President Chakwera ndi mtsogoleri wa dziko la Botswana Duma Gideon Boko ali kumwambo akutsogolera mwambo okondwerera zaka 61 za ufulu odzilamulira. Makonsolo 15 abweza gawo la 1.3 billion kwacha ya World Bank yomwe iwo anasakaza zaka zapitazi pa zaka za 2021 ndi 2023. Mwipoti yathapatira sabata ino chisomo chingwalu wapeza kuti dziko lino likulepherabe kupeza njira zokhazikika zolewera ziwawa pandale maka pa nthawi yachisankho. Mzamasewero bungwe loyendetsa masewero mu Africa la CAF laonjezera ndalama zomwe alandire matimu mpikisano ya CAF Champions ndi Confederation chaka chino kufika pa $100,000. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Mwambo okondwerera zaka 61 za ufulu odzilamulira uli mkati pa bwalo la bingu mzinda wa Lilongwe komwe kuli mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ndi mtsogoleri wa dziko la Botswana Duma Gideon Boko. Zochitikazi ndi monga zionetsero za asilikali komanso masewero a mpira wa miyendo pakati pa Malawi ndi Botswana masana ano. Wapampando wa komiti ya chikondwerero chiya Ezekiel Chimoma wati omwe afika ku bwalo la bingu ndi atsogoleri a ndale osiyanasiyana a zipembedzo a bizinesi komanso a Malawi ochokera m'madera onse a dziko lino. Kumeneko tili ndi mtolankhani wathu Kenford Mdima. Mwambo usangalala kuti Malawi yakwanitsa zaka 61 ili pa ufulu odzilamulira ukuchitika kudera za masewero la bingu Lilongwe. Kumawapo kwachitika perete wa asilikali a Malawi Defense Force. Atamaliza perete asilikali analiza mizinda 21 ndipo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko la Botswana Duma Boko anaendera perete. Zikuyembekezeka kuti masanawa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ayankhula kumtundu wa Malawi komanso kwa mkonza amene ali kuchikondwererochi ndipo mtsogoleri wa Botswana naye ayankulanso. Masanawa kukhalenso oyimba osiyanasiyana kusangalatsa anthu monga gulu la Black Nationals, Banyulu komanso Stesa Chimoto ndipo pamapeto pa zonse pakhalenso masewero a mpira wa miyendo pakati pa Malawi ndi timu ya Botswana ya Zebras. Mtolankhani wathu Kenford Mdima. Bungwe la National Local Government Finance Committee lati makonsolo 15 mwa makonsolo 23 abwenza gawo la 1.3 billion kwacha yomweyo anasakaza zaka zapitazi mu 2021 ndi 2023 pansi pa ntchito ya tidzidalire yomwe imalandira thandizo kuchokera ku banki ya maiko onse World Bank. Mkulu wa bungweli Dr. Kondwani Santhe wauza Zodiac kuti makonsolo omwe sakwanitsa kubweza ndalamayi pakutha pa sabata yoyamba ya mwezi uno wa Julayi adziwadula ndalama iliyonse yomwe boma limawapatsa pachaka. Pakadali pano mkulu wa bungwe lolimbikitsa kuchita zinthu poyera la CSAT Awiri Kambwandira wati akudabwa kuti makonsolowa akutenga kuti ndalama zomwe akubwezazo. Tiyende ripoti la Blessings Kang'ombe. Mkulu wa bungwe la National Local Government Finance Committee Dr. Kondwani Santhe wati makonsolo onse ayamba kufufuza komanso kuti apereke mwambo kwa onse opezeka anatenga gawo losakaza ndalamayi. Dr. Santhe aonjezera kuti akulondolozanso nkhaniyi poonetsetsa kuti makonsolo akusamala chuma kupita mtsogolo. Pakadali pano mkulu wa bungwe lolimbikitsa kuchita zinthu poyera la CSAT Awiri Kambwandira wati ntchito yobweza ndalamayi ikudzetsa mafunso. Makhaso amene abweza ndalama zimenezi makhaso ndi ati komanso ndalama zimenezi azitenga kuti chifukwa chonena kuti tikudziwa pakadali pano kuti makonsolo ambiri akuvutika kuti apeze ndalama. Makonsolo ambiri ndi ngongole ndiye kofuna kuti tidziwe ndithu kuti ndalama zimenezi azitenga kuti sizingakhale zomveka bwino kunena kuti atenge ndalama pena kapena achole pena kumakabweza uku. Zimenezo ndithu nzosavomerezeka. Komanso timafuna tinene kuti nkofunikira ndithu kunena kuti anthu amene akukhudzidwa ndi nkhani imeneyi tione ndithu zilango zoyenerera zikuchitika. Ndalama yokwana 1.3 billion kwacha yomwe inasakazikayi ndi ya ntchito ya tidzidalire imene imalandira thandizo kuchokera ku World Bank. Ndalamayi inasakazika pakati pa zaka za 2021 kufika 2023
m'malo mwa Zodiac kumchinji ndine Blessings Kang'ombe. Mama 800 omwe akhala akuyezitsa khansa ya khomo la chiberekero kuyambira mchaka cha 2023 kufika pano mboma Nsanje 296 akuti apezeka ndi nthendayi kuyimira 37%. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Global AIDS Interfaith Alliance Gaia Innocent Sajiwa wachiwerengerochi nchokwera modandaulitsa. Asajiwa ati bungweli likuthandizira pa ntchito yopima nthendayi amayi mbomalo mwaulere kuti athe kulandira thandizo loyenera mumsanga. Alfred Guta ali ndi zambiri. Asajiwa achilengedwe amayi amapezeka ndi nthenda ya khansa kulandirira ku Nsanje njokwera modetsa nkhawa. Iwe kuzindikira nsanga nthendayi kumathandiza kuchepetsa imfa zomwe zimadza kamba ka nthendayi. Kuno ku Nsanje kuyambira chaka cha 2023 kufikira pano taona anthu odutsira 800 ndipo mwa azimayi 296 anapezeka ndi vuto limene la khansa la khomo la chiberekero. Chidule chikhoza kuti ikuyerekeza ndi azimayi 37 mwa azimayi 100 nayo onse apezeka ndi vuto limene lili ndi vuto lalikulu kwambiri. Padakali pano ntchito za amayi khansa ya khomo la chiberekero ili mkati pa chipatala cha Kalemba ku Bangula. Izi nchitika ngatsika ntchito ya Global AIDS Interfaith Alliance Gaia. Achititsi Ngogo ndi mkulu mwenye akuyang'anira cholimbana ndi khansayi mboma la Nsanje. Azimayi ambiri amabwera kuti khansayo yalowera ndi chifukwa chimene zikuakemiza kuti tibwere konkuno kuti mzimayi ina aliyense azathe kulandira chithandizo chimene chimaolera. Komanso kuphatikiza pamenepo kukalemba kuno ndi chipatala cholipira ndi kuti mzimayi amayenera kuti alipire ndalama kuti ayezedwe. Ndi chifukwa chimene kuti tinaona kuti tikabwera kuno ndi kuti ivini mzimayi amene sangathe kukhala ndi ndalama zozayezedwa atha kulandira nawo chithandizo chimene chimaolera. Asisiya kufandika za Fodeis amodzi mwa Jambo ndi afuna kuti mbenje mbomali omwe apindula ndi ntchitoyi amira bwino ya Gaia kambopereka mwayi kwa anthu akumidzi omwe ndi ovutika kuti athe kupeza thandizo la mtundu mosavuta. Zimwe zafufuza zazimene zimene ngati chonchi zafunika baife anthu ovutika mathaso osiri ngapezi chonchi kumabira pafupi ndi mayindo athu kumayenda wapasi tunda ofunika kwambiri. Bungwe la Gaia ligulaso ntchito za mtundu maloma Mulanje Phalombe ndi Mangochi ndi thandizo chokera kwa anthu ofuna kwabwino m'dziko la America. Asajiwa ati bungweli likusoweka thandizo lochuluka kuti kwanise kufikira amayi ochuluka ndi thandizoli. Zodiac ku Nsanje ndine Alfred Guta. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndi ine Tesha Kagwada Sigula tonenso mitu yake tisanapitirire. Mweputi athu apadera sabata ino chisomo chingwalu wapeza kuti dziko lino likulepherabe kupeza njira zokhazikika zolowera ziwawa pandale maka pa nthawi yachisankho. President Chakwera ndi mtsogoleri wa dziko la Botswana Duma Gideon Boko akutsogolera mwambo wokondwerera zaka 61 za ufulu wodzilamulira. Makonso 15 abweza gawo la 1.3 billion kwacha ya World Bank yomwe iwo anasakaza zaka zapitazi pa zaka za 2021 ndi 2023. Mzamasewero bungwe loyendetsa masewero mu Africa la CAF laonjezera ndalama zomwe alandire matimu m'mipikisano ya CAF Champions ndi Confederations chaka chino kufika pa $100,000. Tsopano ndi nthawi yalipotera athu apadera. Dziko la Malawi pano likukonzekera chisankho chapatatu chomwe chidzachitike pa 16 September. Ichi chikhala chisankho chachisanu ndi chimodzi kuchokera pomwe dziko lino lidasankha boma la zipani zambiri. Kwa monga zaka za chisankho za mbuyozi panopa voto la ziwawa pandale labukanso mdziko lino. Ili ndi voto lomwe lakhala likuoneka mbuyomo pokonzekera chisankho nthawi ya chisankho komanso chisankho chikatha kumene. Mripoti athu apadera sabata ino chisomo chingwalu wapeza kuti ngati dziko Malawi amayesa kulimbana ndi vutoli madzi ali mkhosi ndipo palibe njira zenizeni zokhazikika zolowera ziwawa za ndalezi. Sinthawi yogwiritsidwa ntchito kuyambanitsa koma kuyanjanitsa. Dziko la Malawi ni dziko la ufulu, dziko la mtendere. Tiye tizisunge izi chimodzimodzi nthawi zonse. Onse tikhayokonda pano ya ubaye onse amayi tikhayokonda tishiye muvi oyang'anira zoonadi siuchedwa kulowa m'maso. Dziko lino lalekerera ziwawa pandale nthawi yayitali. Inalipo nthawi mdziko lino pomwe anthu adaphedwako pa ziwawa za ndalezi. Komatu mchitidwe wa ziwawa ukupitirirabe sukutha ndipo wadzetsa nkhawa yochuluka.
kuyambira pa chiyambi cha ulamuliro wa zipani zambiri pambuyo pa ulamuliro wa chipani chimodzi mpaka pano nthawi yozungulira chisankho ikumakhala nthawi yaziwawa mdziko lino. Zomwe zinachitika lachinayi pa June 26 ku Lilongwe zavundukulanso mavuto omwe alipo achiwawa pandale mdziko lino maka pa nthawi yokonzekera chisankho cha dziko. Izitu zachitika omwe magulu ena anakonzeka kuti achite zionetsero ndi kupereka nkhawa zawo zokhuza adindo omwe akuyendetsa bungwe loyendetsa chisankho chaka chino mdziko lino. Komatu zotsatira zake kunali mwazi. Zigandanga zonyamula akwitira zinasokoneza zionetserozi. Ochita zionetserozi amafuna olwa pa mpando wa MEC Annabel Ntalimanja komanso mkulu woyendetsa ntchito za MEC Andrew Mpesi atule pansi udindo wawo. Chipwirikiti komanso nkhanza za zigandangazi zinachitika achitetezo wa polisi ndi ame akuona ndi maso awo. Sizikudziwika ngati gulu la Citizens for Credible Elections chinali tukomwe zomwe zinachitika ku Lilongwe pachinayi zinaonetseratu kuti omwe anabwera kudzachita chiwawachi amafuna Sylvester Namiwa omwe anakhalako mtolankhani ku nyumba ya boma omwe pano akumenyera ufulu wa anthu ndipo amadzudzula zina momwe boma likuyendera. Zikuoneka kuti ena maotsatira chipani cholamula cha MCP amawaona Namiwa ngati mzati wa omwe anakonza zionetserozi kotero kuthana nawo nako kukanathetsa zionetserozi tsikuli. Ndetu adammenya kumponda mopanda chisoni. Omwe amachita izi amachita alipe ngakhale kuti atolankhani ndi ena analikalikiri kutola zithunzi. Mkuluyu kunenetsa anakapita. Mwayi unali wa polisi wina yemwe adaponya malopa otsokhetsa msonzi komatu mochedwa. Izi zidapereka mpata kwa Namiwa kuti athawe m'manja mwa anthu omwe amafuna kuwaba. Kamba pano ndiye kuti galimoto zachitetezo zimene zinabwera kumeneko kuphatiza kwa polisiwa zoyankhulatu zoti zinaliponso mu nthawi ya chisankho cha 2019, 2014, 2009 ndi 2004. Mu nthawi zonsezi akadaulo ndi mabungwe osiyanasiyana ankadzudzula za ziwawazi. Komatu akatero zimangothera mkudzudzulako popanda yankho lenileni lokhazikika la vutoli. Mwakuti chikadza chisankho china nkhani inalinso yomweyo ziwawa ngokhala ngati nyimbo basi. Anthu sanadabwe kuti ziwawa zidachitikanso pa 26 June. Amipingo, akazembe, mabungwe omwense aboma ndi ena ambiri anachitanso chimodzimodzi kudzudzula ziwawa pandale basi. Komatu funso nkumati kuti padzapezeka yankho lokhazikika pa vuto la ziwawa pandale. Alibomile wewe banga ziwawa yemakhala kuti nawo ndithumize panene chimene tipanira kupanga address komwe kwenyingi chimene chikhalibe chamkatikati chimene nacho chonena kuti tithethe mavuto tibweretse chisokonezo kapena ziwawa. Anthu omwe amakhala kuti akuchita zipolowezo chifukwa cha ndale ambiri samangidwa, ambiri satengeredwa ku mabwalo a milandu kuti akaweruzidwe apezedwe olakwa kapena kusalakwa. Zimapezeka kuti zinthu zija zikukera zikupitira pitirati. Zinthu zimayika pampanipani kwambiri. Iwo amakhala ndi ziyembekezero zawo andimwina sizimakwaniritsidwa nchabe amapezeka kuti akulimbikitsa ntchito wa ziwawa pakati pa wotsatira ndi wotsatira anzawo. Kwa anthu amene ali wotsatirawo kwambiri imakhala vuto la mantha komanso nkhawa kwambiriso amadziona ngati mwina ndale ndi za anthu antchito osalongosoka nkhaza zopsa choncho amayamba kubwerera mbuyo mwenaso osafuna kutenga nawo gawo kumene. Ngakhale kuti anthu akudzudzula kwambiri a polisi ndi ame chifukwa chosagwira ntchito yawo monga ambiri amayembekezera pa tsikuli kumalowa, zikuoneka kuti yankho lenileni lomwe lingathetseretu ziwawa pandale mdziko lino lili ndi zipani za ndale. Apolisi angathe kuyesa kuletsa ziwawa koma sangathe kuthetsa mchitidwe wa ziwawa pandale ayi. Ili ndi khalidwe. Tsono kunena kuti apolisi ndi ame ndiwo adalakwitsa mwina mkule wadala kutchula pali vuto. Ngakhaletu pakati pa eni ake andale zipani zimalozana zala kuti akuyambitsa ndi awo osati ife. Komatu andale ndiwo akuchita izi. Lero akuyambitsa ndi uyu mawa adzakhala winayo. Lero akulira nda chipani chakuti ndipo mawa adzalire nda chipani chakuti. Chodabwitsa nchakuti nthawi zonse atsogolera andale pa nkhanizi amafuna kuoneka anjelo. Icho ndi chimwiro, kuti anthu amalachita za mtendere, amanena kuti amalachikuizane.
mukutana nthawi ndi ndalama zanu kuita na chipani chabwino, chipani cha mtendere, kupisa chipani chosowa, chipani chofuta, chipani chimene chikufuna dziko limikata pamavuto. Chilichonse chimene chikukhudza kuti dziko lathu likakonzeke bwino, anthu akakhale dziko lawo mwamtendere, zonsezo zinthu ngati zimenezo ifeyo timazisapota ndipo timayenera ndithu kuti tizipite patsogolo. Ifeyo si ife amene tikupanga zimenezi, ife tikukhulupirira kuti ndi amayi Congress Party ndi anyamata awo amene akupanga zimenezi. ziwawa pa ndale si vuto la chipani chimodzi mdziko lino, ndi vuto la ndale za dziko la Malawi. Kotero yankho la vutoli likuyenera kukhuza onse okhuzidwawa, ndi nkhani ya khalidwe pa ndale. Apato ndi pomwe ganizo la bungwe la mipingo ikuluikulu mdziko lino la Public Affairs Committee PAC ambiri akuliyamikira. Kafukufuku wina m'mbuyomu adapeza kuti mdziko lino anthu ochuluka amamvera ndi okhulupirira atsogoleri a mipingo poyerekeza ndi awo andale. N'chifukwa chake ganizo la PAC lokumana ndi atsogoleri a DPP ndi MCP pa nkhaniyi ndi langwiro. Anagule mtendere, apereke uthenga mtendere, adzudzule mchitidwe wacho kwamba auza anyamata awo chipanicho kuti sibwino kumapereka ndalama kuti azipanga anthu ziwawa. Mawu a Bishop Guilford Matonga, mneneri wa PAC. Komatu akasiku oyamba kuti PAC ikumane ndi atsogoleri awiriwa pa nkhani yokhuza chiwawa pa ndale. Siku oyamba kuti PAC ikambe nawo zokhuza mtendere, kulolerana komanso umodzi. Akatswiri ena andaletu akuti chisankho chikubwerachi nkotheka kuti opikisana enieni ndi Peter Mutharika ndi Lazarus Chakwera. Komatu mtendere panopa komanso pambuyo pa chisankho ndi wa anthu onse osati awiri okhawa ayi. Choncho ntchito yonetsetsa kuti bata ndi mtendere zokhazikika zazikamidzo mdziko lino si ntchito ya anthu awiri okhawa ayi, koma tonse. Kwa chipani chimene chikufuna kuyendetsa dziko lino kuyambira pa 16 September pakumapita kutsogoloko chinafunika chionetsere chidwi chawo chobweretsa mtendere, chobweretsa Amalawi pamodzi. Nzodziwikiratu kuti Achakwera ndi Mutharika sindiwo akutuma anthu kumachita ziwawazi. Komatu awiriwa ali ndi kuthekera kuthandiza kuthetsa ziwawazi. Akuyenera kukhala ndi chidwi chothetsa ziwawazi chifukwa chiwawachi chingasokoneze maloto awo odzipambana chisankho. Chisankho chimene mmodzi mwa awiriwa sakufuna kulola. Chifukwa chake ayenera kuchitapo kanthu pawokha. Chiwawa singafikepo mulingo pa ndale mdziko lomwe Amalawi timati ndi mtendere. Onse tikhale okondana, pano ndi aubaye, onse amayi tikhale okondana. Tisiye kugawana anthu. Si nthawi yogwiritsidwa ntchito kuyambanitsa koma kuyanjanitsa. Mawu a Charles Muloza Banda kuwerenga ripoti lathu lapadera molemba ndi Chisomo Chingwalo. Mtsogoleri wa chipani cha Patriotic Citizens Party PCP a Jordan Sauti wati maphunziro a kusekondari adzakhala ulere akadzapambana chisankho cha pa 16 September 2025. Sauti ati adzatsitsanso fees ya university kuti pasapezeko phunziro olephera kumaliza maphunziro kamba kosowa fees. Polankhula pa bwalo la Nyambado ku Blantyre pa msonkhano okhazikitsa chipanichi, iwo ati apanga kale madongosolo onse oti Amalawi adzayamba kugula fertilizer pa mtengo otsika. Chikondi Mphande akulankhula ndi Sauti. Ife monga a PCP tabwera ndi kupereka mayankho ku dziko la Malawi. Takamba kunena kuti dziko la Malawi si dziko losauka, ndi dziko limene lili ndi chuma chimene chili mu nthaka. Malawi si dziko limene likuyenera kukhala likufutika mene likufutikira pano. Nde ife monga PCP tikufuna kukonza dziko lathu. Choyambirira tikonza chuma cha dziko kuti chiyende bwino. Chachiwiri tikonza umoyo wa anthu. Mzipatala mankhwala akusowa. Zipangizo zofunikira mzipatala mwathu mulibe. PCP tili pano kupereka komanso kukonza ndi kubweretsa zinthu zimene zoti zikhale mdziko lathu. Chachitatu maphunziro. Amalawi ambiri akulephera kuphunzira, akulekezera maphunziro awo pa njira chifukwa cha nkhani ya zachuma. Monga chipani cha PCP chokhala ndi chikondi komanso mtima ku anthu, tikubwera kunena kuti secondary school ikhala yaulere komanso university education, maphunziro a university tichepetsa fees kunena kuti ana a Malawi akwaniritse kulipira ndipo akwaniritse kuphunzira.
mtsogoleri wa chipani cha Patriotic Citizens Jordan Sawoti. Mzamasewero bungwe loyendetsa masewero mu Africa la CAF laonjezera ndalama zomwe alandire matimu omwe asewere mu mpikisano ya CAF Champions ndi Confederations chaka chino kufika pa $100,000, 175 million kwacha kuchoka pa $50,000 yomwe analandira chaka chatha. Malawi ikhala ndi matimu awiri m'mipikisanoyi, Silver Strikers mu Champions League kamba kokhala akatswiri a Super League, pamene Mighty Wanderers isewera mu Confederation kamba kotenga chikho cha Castel. Akatswiri oyankhulapo za masewero ati izi zipeputsa matimuwa kamba kuti kusewera mu mipikisano ya CAF kumafunika kukhala ndalama zokwanira. Brad Kanyama wayimba ripoti ili. Matimu omwe ayimirire dziko lino m'mipikisano ya CAF tsopano apepukidwa pamene mtsogoleri wa bungwe la CAF a Patrice Motsepe walengeza dzulo kunena kuti bungweli laonjezera ndalama zimene ipereke kwa matimu omwe atenge nawo mbali mu mpikisano wa Champions League komanso Confederations chaka chino. Timu iliyonse ikuyembekezeka kulandira $100,000 zomwe ndi pafupifupi 170 million kwacha ngati poyambira kuchokera pa $50,000 zomwe anapereka chaka chatha. Oyankhulapo pa zamasewero Christopher Njeula wati ngakhale kuti matimu ayenera kukhala okonzeka kale pawokha maka potengera kuti amayenda maulendo ataliatali, kuonjezera ndalama ziwathandiza matimuwa. Umakhalabe ndi ijatimanena kuti tentative budget kuti utha kumayang'ana kunena kuti kodi pati ndi pati zinaita kuti ngaike ndalama ndiye kukhulupirira kuti ndalama zimenezo zimakhathandizirabe kuti azichite cushion chifukwa nthawi zambiri pena amatha kupanga pa budget mwina makobidi ake apalibepo. Tikayang'ananso kwambiri kuti maclubs akumudzi kunobe makobidi kuti amachita kukhaliratu ochuluka kwambiri. Apare Chinyama ndoyankhulapo pa zamasewero wina. Matimu ati kunobe makhali pena ndi pena makhali mbere makhali ya drama mala pa mipikisano ikunga timene so kwa pasa drama imene yathandizira kwambiri kuti at least imene akhoza kukokerere ndithu ikungofunira achitire ndundu yake yabwino yoti ngati afunira kuonjezera kandi kogona kandi malo mayendedwe yawo akhoza kukaota kapena makonzekeredwe awo akhoza kukaota ndi mwina makuchenjero ake akhale amenewo. Timu ya Silver Strikers isera nawo mu mpikisano wa CAF Champions League kamba kuti inakhala katswiri a 2024 TNM Super League, pamene Mighty Wanderers yomwe inapambana mpikisano wa Castel Challenge isera mu Confederations Cup. Mipikisano yonse ikhale kuyamba mwezi wa Septemba. M'malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Ndi nkhani imeneyonso tafika pantsizi yomwe nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. President Chakwera ndi mtsogoleri wa dziko la Botswana Duma Gideon Boko akutsogolera mwambo wokondwerera zaka 61 za ufulu wodzilamulira. Makonso 15 abweza gawo la 1.3 billion kwacha ya World Bank yomwe iwo anasakaza zaka zapitazi pa zaka za 2021 ndi 2023. Mulipoti lakhala padera sabata ino Chisomo Chingwalu wapeza kuti dziko lino likulepherabe kupeza njira zokhazikika zolewera ziwawa pandale maka pa nthawi yachisankho. Mzamasewero bungwe loyendetsa masewero mu Africa la CAF laonjezera ndalama zomwe alandire matimu m'mipikisano ya CAF Champions ndi Confederations chaka chino kufika pa $100,000. Munali ndine Tesha Kagwada Sigula zikomo pokhala nafe tsopano mverani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazi bwenzi kusaona nyengo masana abwino kwa inu nonse muli ndine Tuonge Muhoni. Kwafunda komanso kuli mitambo patali matoshuluka masana ano mphepo ikumba kuchokera ku Mvuma ndipo lolemba tiyembekezera mphepo yamwera pa nyanja ya Malawi komanso mitsinje ina ikuluikulu ndinso mitambo patali m'madera ochuluka. Masanano ku Lilongwe komanso ku Blantyre kwafunda ndi madigiri 25 pomwe ku Mzuzu kwafunda ndi madigiri 21. Kumangochi kwatentha ndi madigiri 27 pomwe kwa Mkabo kwatentha ndi madigiri 32. Ndawi imene dzuwa layembekezera kulowa lero pa 6 July 2025. Ku Lilongwe 29 minutes past 5, ku Mzuzu 28 minutes to 6 ndi ku Blantyre 21 minutes past 5. Za nyengo zimakufikani kuchokera ku nthambi yona za nyengo mdziko muno. Mwana ndine Tuonge Muhoni masana abwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazi bwenzi kusaona nyengo. Moyo ndi wamtengo wapatali. Chimodzimodzi munthu akatisiya ayeneranso kulandira ulemu woyenera. Pokhala membala wa Mazem timakuthandizani kukonzekera kutsanzikana komaliza pochepetsa nkhawa zanu za chuma.